Já, velkomin á Frölsi TV Axel, Pétur Axelsson heiti ég Nú alla ég að fjalla um hugsalega stæðista samsæri íslandsögunar og hérna þetta er samsæris kenning, þetta er kenning mín þetta er skoður mín á að því efni sem að finnst á vefnum ég hef ekki gert neinar vettvangsa rannsóknir eða hef engin sönunagögn í höndunum nema það sem að ég sé á vefnum og þetta er sem sagt samsæriskenning mín byggð á aðtuga semtu mínum og skoðunum á því sem ég sé á internetinu webnum, meðallar vefnum en það má kannski Byrja þessa sögu Geirfinnars, ég kalla þetta Geirfinns, ég þessi, Guðmundar, Geirfinns og Sævars málið. <hör> Mín kenning er svo að mordið á Guðmundi, mordið á Geirfinn og mordið á Sævar í Hrömbæ. Tengist sömu öflunum á Íslandi og öflum uh, ma erlendrar maffi sem að sem að eru tengdar íslenska valstjórnakerfinu þannig að sagan byrja hér í Dallas, Texas árið 1963 daginn sem ég fættist þannig að ég var nú ekki þarna en um, það sem var að gerast í bandaríkjónum á þessum tíma er að mafjan skipulög læpa samtök þau voru að renna í tvær áttir þær voru að renna inni í stjórnkerfið og CIA og, og, og pólitikina og allt það og þeir sem endur því ekki þeir runnu í, til að sveka segja, í spilavítin og það var sem sagt ríkisvætt Já, allt stjórnarvætt skipulaglæpa samtök, skipulaglæpa starfsemi var uh, ríkisfætt. Og uh, sama þróun var allstæðar annar starf í heiminum, þess að það er þessum vestrarna heimi sem við búum í. Og til dæmis uh, í kringum Gladjó, ég hef nú verið að fræðast um það svolítið um núna, þá í Tyrklandi ljumist, gerðist það þannig að allir skipulega glæbastar sem mennin er í í hérna, Tyrklandi þeir uh, voru allir kominir í vinnu hjá NATO og, og uh, voru statur í Chicago og, og ég get sett líka á þessa sögu hér undir vídeo, þetta er á Corbert Report <kling> Þannig að þetta er í dag söguleg staðrind að um, NATO, saminuð þjóðnar og þetta lið glæpavætist og uh, við það yfir tókuðu alls mikl og mannsal og hvað maður fyrir er að dunda sér við daginn og daginn einn. Og um, þá kannski skellum við okkur í næstu mynd sem er tekinn í Afganistan, þar sem að Íslendingar eru að störfum til dæmis, að opiðumframleysla hefur aldrei verið þess mikil og núna í Afganistan og hér sjáuðið Herman, bandarska Herman, vera að passa opiðumjúrtunar og þið getur séð fleiri myndir og, og Herman hafa búið vittnispurðum það af John Biggs til dæmis að um, ef að bændur vild ekki framleiða ópjum út af trúar á staðum eða þau vild ekki skada lífa annara þá voru þeir pyntaðir þar til að þeir samtugta framleiða ópjum og þið vitið það að það er ekki nóga framleiða eitthulir en það þarf að dreifa þeim og um, þá eru hérna flugslís sem átt sér stað 2005. april 2012 þá krasaði CIA flugvel svo kallið fangaflugvelar eða það er gangundir alls konar nöfnum og e, þar um borð fundust 40 tonna kokain, það er ekki 400 þetta er svona stafsendega vilja hérna á, á þessari mynd en það fundust það voru ekki náma 32 tónn sem fundust þannig, það voru rétt tæblaða 40 tónn það er nú aukaðrið þannig að staðreindin er svo að CIA er staðstu og NATO CIA ásaf NATO eru staðstu eitthilfið að dreifendur heims og á Íslandi er valdstjórnin ríkislörglustjóri landelgiskeislan tólkeislan síslumaseinbætin í þessari starfsefi það er mín kenning og ég ætla ekki að gera það núna en þið getur farið á vefin og það er nóga bara skjölum hreinlega og, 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 og hérna staðarindum sem ætlar að fara yfir Þessi, það er nóga heimildum til þess að ég geti sagt þetta ég er búin að fara yfir þar í mjög langan tíma og hérna, ég ætla ekki að eða tímanum í það hérna, því ég er að sýta fram á okkur að samsverðiskenningu, þeir sem velja að fara í dítel þeir gerir það bara og þeir getur líka að senda mér viðbóta á gögn eða hafi þau og hérna þannig að uh, uh, það er sem sagt Erlendöfl Kananir NATO, Európa upphandlaðið Eða, þessi, þessi valstjórn heimsins þeir eru í skiplar í glæbastarðsmi og það er fullt saman og á Íslandi var kannski ekki komin alveg þessi þetta skipla á glæbastarðsmi, þetta voru svona einhverju kallara ísmikli og sjómenn að taka með sér sigaretur og brennivín og eitthvað svona þetta var svona, ég fyrir ekki að litlu mæli en um, minn kenningasú að guðmundur og geirfinnur hafa verið í ísmigli og eins og var gert á þessum dögum þá voru menn bara drefnir eða voru þæglast eitthvað fyrir mafíðinni sem er valdstjórnum okkar og þessir menn voru reynilega drefnir og hérna hvernig Sævar blandast inn í það er að hann var, við veitum það að hann var í Norri og hann var á Íslandi og uh, mín kenningar svo að hann hafi verið involverður í smiklmál valstjórnana í Nóri og í Íslandi og hann hafi verið með hótanrum að uppljóstra eða, a, a, eða eitthvað þess að þau þurft að taka hann út og ég raun kom stóra stóra hindið kom til mín ég, ég áttaði ná stóra stóra hindið nú þegar að hérna þegar að þessi skýrsla hérna kom fram starfsópur um guðmundar og geirfnismálin ég var búin að vera með þetta í maður um svolítið longan tíma og hérna ég var ekkert alveg búin að gera þessi tengingu sko og því takk ég eftir hér lögfræðingur og lögruglemaður lagfræðingur, profesor og lagfræðingur þetta er lið sem að er í þessum skipilögu gleifasamtökunum það er hans aðkvæmst síðan sjálf eins og gerast alltaf en það sem að kveikti á perun hjá mér var að þessi skýsla saksóknari þurfti að taka ákverðunum þetta mál og sá saksóknari sem rannsakaði mörðið á sævar í raunbæk sá saksóknari lísti sig vanhævan út af ættar tengslum við rannsagnandur guðmundar og gerfinnsmálva þá kom svona bling kviknað á perni hjá mér, já auðvita auðvita þetta lið sem hefur náttúrulega verið mikið í Keflavík og í ennbetan og þar í kringum völlin, kannanellisvæðinu Að þeir náttúrulega hafa verið í valdkerfunu allar tíð sína. Og við veitum að uh, fornalamb þessar fólks, uh, þetta fólk hérna sem að var, ég ætla líka að nota BBC eða hún er mjög vel skemmtilega sett saman, þetta fólk hérna er fórnalamb þessara glæbamanna þeir sem voru handteknir og, og pyntaðir Það duði það að fólk var pyntað já það duður okkur á því að í síðum álafangilsinu og það, það var eitt sem að hjómi rosalega ég fletti upp hérna bara til síningu þinn á Google ég fletti bara upp síðum álafangilsinu hérna sjáu þið það þar sem að pyntingastarðsuminn fer fram Að valstjórnir, sko ég er líka að þess að nota það sem heitir svona kannski reverse engineering, að hérna valstjórnir sem frámkama svona hluti, þeir sína flestir ákveðin einkenni og uh, þetta er líka í ábrótafræði, þá veist að fólk sem að stelur í búð það sínur að það sér ákveðin að haugðun og mennur fannar ekki að lesi þessa haugðun sko að samað með valstjórnir sem brjóta af sér með þessum hætti það er sín ákveðin enginni fyrst alveg gangaður ofari í að pinta ykkura eða fá ykkura blóra bakla til þess að taka af sér sögjana þeir ganga ofari í því þeir gera óbúrslega mikið úr rannsóknunni í fjölum meðlum og þetta er, þetta er óbúrslega mikið moldverðið kringum þetta þegar það er náttúrulega þeir sem eru morðingandi sjálfur þannig að þeir þurfa tryggja það að það viti allir eins og með bara Oswaldi Kennedy þá er hún ekkert smá moldu við því þetta væri núrugla maður og svo var hann dreipin og puff case closed sko. þannig að þetta sínir öll enkenin að þeir sem voru að rannsaka voru viðurinnir morðin og sama gildir um raunbæjamálið að þið sjáu það að þeir sem frankvæðandi morðin þeir tóku bara eitthvað svona ka kaffifund þegar að sérsveitin kom inn aftur neina nei, við ákvöðum bara að þeir þýrt ekkert að taka sér hlýja frá störfum eða neitt, þeir bara skiluði morðvofnónum hérna, svo fóruð þeir bara að vinna áfram eins og ekkert að því skórist og það var annað sem að <laughs> þetta var nú bara svona sending að síðumálafangil sem var jafna við jörð það er annað sem að valdstjórnir og svona eldumafjúr gera þeir jafna Og sama er stendur til að gera hérna í Sandy Hook, þetta hús hérna sem ekkur átt að hafa búið í þá að jafna það við gjörðu. Þannig að ég, eins og ég saði upp af, ég hef ekki sönunagagn og ég hef ekkert nema bara það sem ég les og, og, og allir geta lesið. En það sem ég kannski er að gera er að nota svona reverse, hensinering eða sérst, svona öföðu afturvirkri verkfræði eða sem á að vera í, í þessu tilfelli ábrótafræði að uh, það er engin mafí á Íslandu hvaðan renna öll þessu eitli vin það er ekki sjans að uh, þau renni inn í gegnum burðadýr þetta er það mikið magnamarkaði það er ekki sjans og það er ekki sjans hérna það er gríðalega mikið sem rennur hérna í landið og fyrir auðvitað það hef ég það er mjög mikið af fólki sem ég hef hefti og sjálfdan lígu almanarómar mikið það er mjög mikið af fólki sem býr í kringum geflag og geflagasvæðinu það sér þetta það sér samingið í því sem ég er að segja um að það er einhver, það er innflytningur í gangi og við sjáum líka að það eru búin að skrýta að fólk sem vinnur bara sem einhver ríkistarfsmynd það er alveg mold, mold, mold ríkt ég veist ekki að það er svona mikið að launum í lörglunni og hérna þannig að þetta er mín kenning og síðan var gengið rosalega langt hérna í að fá einhvert þýskan spekulant og leiðröfðið og allt þetta leiðgrit þeir munda ekki standa í þessu nema þegar þeir væru með slæma samvesku sjálfur og það er náttúrulega líka að þið lesið þessa skýrslaðins þessa, þá sjáuðið að það er enginn sem spyr þessa spurningu hvað með lörugluna eða valstjórnina sko ef að þessir menn sem að unnu að þessa rannsók eru þetta englar alheimsins? eru þetta fólk sem að koma af himnum? þetta er bara fólk eins og allt annað fólk sem eru krymmar og þeir eru ekki þetta er ekkit auðruvisi fólk heldur en allt annað fólk og að vera láta laurugluna og lögfræðinga gengið og þetta leið vera að rannsaka sig aftur og aftur og aftur breytir akkurat engu og nú ætla ég að koma með að fara um hugmynd þetta sem sannar í raun mál mitt ég býð mig fram í rannsóknar nefnd til þess að fara yfir þessi mál, borgararlega rannsóknar nefnd það sem eru bara borgarar sem ég myndi velja sem myndi rannsaka málið engin lagfræðingur og engin lauruglumagur við myndum fá rannsóknaheimildir beint frá þjóðinni Spur ég þið innaríkisræðunitið um þessa hugmynd og valdstjórnuna íslensku og sjáu því hvað, hvað þeir segja en hérna þetta eru réttarmorð þetta fólk hérna allt saman dómaradnir, rannsakandunir stjórnmálamenninir allt þetta lið á þessum tíma hlýtur hafa átt að segja á því að þetta var eitthvað ifi og svo er annað sem þú eru átt ykkur á að þeir sem að rannsaka svona veru síðan komprimæseraður þess að þeir þeir eru bestu starfsmennar fyrir elitu mafíunar af því að þá hafa þeir eitthvað á þá þeir geta blackmailaða eins og þeim sínist en ætla að blafa þetta, blaða, hér, þetta svolítið flott já, minna, á BBC og þetta er náttúrulega þetta er náttúrulega þöggunar grein eða þess að það hefur verið að skaldasöguna og hérna ef að þið eru með kenningu, ég held að þessi kenning mín fari einst nála draunarlegunum og hægt er að hugsa sér eða eh, eh, annars var ég náttúrulega að sita hann á fram að eh, lauraglann og yfirvöld og Íslanda hefur hlaupið fram og tilbaka um all land og ekki fundið neitt og ekki skilin neitt og gerðst því líkar eh, detektiv Gísle Guðjónsson var fórvöldilegt að sjá félil hans ég hef ekki farið í, þetta snýst ekki um persónuleikendur sko, þetta snýst um glæpin

þá sáum við að í enda spíli þegar hún var að berjast fyrir pólitísku lífi sínu þá svo, já, ég vil ekki bara fá FBI hérna til þess að rannsaka þetta það er að þjóð þeir eru í líði með þeim það er bara svo að fá, veist, að fá Karl Schultz fá, frá Európi bandalæginu eða FBI frá bandalæginu það, það er bara eins og Hells Angels sem var nafpaði fyrir einhverju glæb og þau segja, já, ég vil ekki bara fá Hells Angels í Núri til þess að rannsaka þetta þa og þið þurfum að átta okkur á því að starf sem er svo helsi einséls er fullkannlega undir uh, hæl uh, valdsjórnarinnar bæði í Nóri og, og Íslandi en hérna við hérna erum alltaf fullt af nöfnum á þessu fólki sem var fórnalum fyrir þessu sem var bara líf þeirra eðanvel eðilegt bara og knúðar fram játningar með penningum og ofhorsi og livjagjöfum og og ég veit ekki hvað og Erla hefur sagt að henni var nöukað og hérna veit ekki um það ég hef einn gástaðilis að halda Erla sér að íka það ég treysti því sem hún segir og hérna sjáum við fólki sem fann ekki neitt og vissi ekki neitt og skildi ekki neitt sum er að þessum eru innvíðir í málið og aðrir eru Það eru nýtsamir fábjörnar eins og er í öllum svona málum Og uh, svo má ekki gleyma hlutverki í blaða Blaðana og blaðamanna Og uh, ég myndi næstu segja að við þyrtum að fara yfir Alla fjárragsskrá, lauruglu, dómara, stjórnmálamanna sem hafa komið nálagt þessu máli og vita hvernig þeir eignuðust hverja eina einustu krónu það er nú svona mín skoðun sko. og hérna þetta hefur, eða sem ég segi þetta var, þetta kom í þetta kom í hugaminn þegar að núverðandi ríkisaksóknari hafnaði því að rannsaka málið á þeirri fórsendu að hún var ættatengt inn í Guðmundar og Gerifess málið og samt var hún látið rannsaka raunbæjar málið og hún séð brandara sem Súrkísla er þannig að uh, ég tel mig vera búin að leysa hér staðista samsari í Íslandsugunar og eitt einu ljótasta blett á Íslensku valstjórninni og að þessi blettur er ekki farin ennþá valstjórnin er ennþá að stunda skipulega að lepa starfsemi og valstjórnin er orðin stórhættileg á Íslandi hún er orðin borgarunum lífsættileg og við sjáum að undirbúningur undir alls konar lauruglulög og opnalög og hugmyndir um heyr og leginið þjónustur og þetta fólk er görsala geðveikt, þetta fólk er sturðlað og það fylgir oft fólki sem að fremur svona glæp og hilmir yfir honum og kemst upp með það eins og fólki í Íslensku valstjórnum hefur gert frá þessum árum frá, frá þessum morðum og þeir hafa dreipið miklu, miklu fleira fólk sko. og náttúrulega fyrir utan alls konar fangilsis, pyntingar og alls konar viðbjóð sko. að hérna það fólk verður oft svolítið crazy þegar það eldist og hérna það fær þá upplifun að það komist bara upp með hvað sem er sem að við sjáum í þessum grandíós hugmyndum að vera með her og vera með legin í þjónustu og við þurfum að fá velbísur og, og allt þetta sko það er annað einnkenni á glæbamanum að þeir eru óbúslega paranoid sjálfur þeir sjálfur eru mest paranoid af öllum og ég hef satt ykkur á þurr, ég bjóð í Hafnafjörnum eins og þar var einn þessum Lörglar, að þessum góðkunningu lorglar eins og maður var að ég eittilega bara hans að hann mikla ég ætla ekki að fara í hans persónulega mál en ég tók bara eftir að þegar ég sá íbúðuna hans út á glöggarni á mér þá var þetta ekki nálat mér þá var þetta frá mér og ég tók eftir að bara svona að filkast með það með við séðum þessum íbúð og uh, lögurglan var í 2-3 daga að bera út alls konar drasl úr íbúðunans og það var dýna mitt og sveðjur og allar tegundur að haglabissum afs útborðum og, og, og bara allt sko og það er ákveðið sönnuna gagvart galk, aðlum eins og þeim sem að stjórna landelikiskeslunni og ríkislauglustjóra og lögfræði mafíunni að þeir eru gjörsanlega paranoid og klikkaðir sko. geðið ekki að þeir eru með svo slæma sami sko það er engin íslendingur að láta sér dætt í huga það sem þeir eru að hugsa, Íslandingar eru bara ekkert tannir fólk og þess að kanamellir sem eru á meðal okkur á Íslandi, þær eru bara gjörsala gaga og fullkólan parunar þegar þær eru kanamellinar ískipular í hlæpastarðsmi og eru í samstarfi við aðeins og CIA, NATO og Európa bantalagi og þetta fer alveg upp í pólitíkinu og niður í laurugluminnum og það er náttúrulega svona bakbón í öllu þessum öllu þessum struktúr sem er inn á inn í plottinu <coughs> það er kannski 10% að leiðinu eða 20% próst. restin eru bara nýtsammi fábjörnvar sem veit ekki eitthvað er í gangi sko <laughs> þannig að um, hérna er líkillin að Guðmundar, Gerfins og Sævars málun á Íslandi sem er staðista samsari í Íslandsöfunar og viðbjóðslegustu réttarmorð og valdstjórnar nýð í nútíma íslensu og hérna endilega látið með að heyra hvað ykkur finnst og hérna ef eitthvað ykkur sem ég hef nefnt eða talað við vil koma sína á framfæri hér þá er nú velkomið að senda mig línu eða video ég skal byrta video eða verið með statement eða eitthvað slíkt ég er náttúrulega bara að tjá mína skoðan og það sem ég sé og nú ef ég hef 100% ránturum þá byrjum ég af skoðan á því en hérna en svona horfið er þetta við mér alltaf og það uh, er gaman að heyra frá ykkur takk fyrir að horfa á Frelsi TV og þið eru alltaf velkomin hingað стал там розовый Так хорошо,